Швыщымта бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏнатра хабар бзикӏла йджвыквхӏцӏитӏ. Московский посёлок йтагылу амузыка апхьарта анхагӏвы Дагвжвей Марина Къарча-Черкес Республикала гӏадгара зму акультура анхагӏвы хьзы гӏалквнадыргатӏ. Марина хӏлайхӏвахӏвитӏ, лыршӏыйара рыцӏагьи тшауацӏнахырныс лзыхӏтахъпӏ, лдахӏвраква рыцӏагьи рызхӏарагӏатӏ. Йхӏагӏу зъачӏвагӏадырра гӏазырбауа сквш 40 руацӏа асабиква акультура йаргванызчӏвуа, амузыка апшдзара рзыгӏахъызтӏта ауи йазызбжьауа Дагвжвей Марина йгӏалквнадыргаз Къарча-Черкес Республикала гӏадгара зму акультура анхагӏвы чӏахӏра хьзы йгӏанарцӏабыргитӏ абзыльхвагӏа лъачӏвагӏа лбзазара йшахъвхъадахаз, ареспублика акультура бзазара арбайари тшауацӏнарыхри ймачӏым лкъару шаду, гвыли псыли дыздынхалуа ашӏаква рдунейпшыща гъагъата абзазара йангӏалуа азъазари аршӏыйари рпны тшырзыгӏахътӏуа йгӏадзныргылра лбзазара йшапринцип хъадахаз. Хӏреспублика Ахъада йуказла чӏахӏра хьзы зму акультура анхагӏвы амедаль гӏасквнадыргатӏ. Сара сразыра рзынасырхауата хӏреспублика ахъадагьи Министерство культуры рхъадагьи сара съанхауа аршӏыйара апхьарта аунашвачпагӏв Тшакь Татьяна Борис йпхӏа шсырзыразу схӏвауата тшырзынасырхитӏ. Йынджьыгь-Чкӏвын кыт йгӏатадрийыз Дагвжвей Марина дызхвынгылу аршӏыйара мгӏва гӏалылзырхыз лаба Хӏаткъв Амиран РСФСР-ла гӏатгара зму механизатор чӏахӏра хьзы данкъвгагӏвын. Ауи абашта айсра ду даветеранын, атыл даветеранын. Ауи йакӏвпӏ Марина лъачӏвагӏа гӏалхра апны йылцхърагӏаз, дзыргвышхуш ажваква лазхӏвыз. Йсхӏваныс стахъыпӏ, саба йакӏвпӏ ари амгӏва сыквызжьыз. Аршӏыйара балалырквын, пща йалапӏ, балабзазуштӏ хӏвата йгӏасайхӏвыз уыспӏта, ужвы йъагӏадызгьи слымхӏа йтгагӏитӏ, саба сызквижьыз амгӏвала сыбзазитӏ. Московский хӏва йызхьзу апосёлок йтагылу аршӏыйара апхьарта ауагӏахъа ъамапсымаква рхъвшара аунашвачпагӏв Дагвжвей Марина дъацӏанхауа асквш 40 руацӏа йгьабанпаракӏым йалрыпхьаз, ауат рыуа щардагӏвгьи рыхьызква ареспубликала йбергьыльыпӏ, рыршӏыйара бзибагӏвчва рпхьадзара щардагӏвыпӏ. 40 сквшы цӏуата культура салата сынхитӏ, йгьмачӏым сабита сара йасрыпхьаз, снапӏы йыцсыз, ауат йрыуата абар хӏреспублика апны йбзазаквауа ачкӏвынчваква рыхьыз схӏваныс стахъыпӏ. Зымгӏвадзугьи дырдыруата Тластанкъвыл Владислав, ауи сара аршӏыйара апхьарта апны дасрыпхьатӏ. Йыщтагӏайуата Архагов Роман, ауи дйыцта къвабыз даситӏ ауыгьи, ауыгьи гӏальамат чкӏвынта йхъауысква йбитӏ. Ауат рымщтахь дгӏацӏщтӏ Лагӏвыч Султӏан. Ауат зымгӏвадзугьи хӏыршӏыйара апхьарта апны йапхьатӏ. Ачкӏвынчва, ачкӏвынква заджвы уарад йхӏвитӏ, заджвы къвабыз даситӏ, хӏуагӏахъа дрыпшдзитӏ зымгӏвадзугьи. Уадыргӏвана сгӏарыквчважваныс стахъыпӏ ссабиква ужвы йапхьаквауа йрыуата республиканский конкурс апны рыхьыз хӏагӏата йырхӏвауата, апхъагыларта ркӏуата, Къвбина кыт апны йауата Кӏьанджьаргӏа Тимур йапхъахуз агыларта йкӏытӏ, хвабжыта ддыртшхъватӏ. Асанай Адам, ауыгьи йапхъахуз агыларта йкӏытӏ, ауыгьи хвабжыта ддыртшхъватӏ, йгӏалыркӏгӏауата микрорайон Московский ршӏыйара апхьарта асабиква йапхьаквауа йхӏаракӏу адырраква шырдыруала хвабжыта йгӏахӏайхӏвахӏвтӏ хӏа хӏацкӏыс йхӏагӏата йынхаквауа арыпхьагӏвчва. Акультура хӏбзазара апны гылартата йамула, магӏныта йамула арыпхьагӏв гвымчӏва Марина йалхӏвитӏ. Йапхъахауа гыларта амапӏ акультура. Культура змам ауагӏахъа ауи гьуагӏахъахым уже. Йудырра атахъыпӏ ууагӏахъа рцӏас йынкъвугара атахъу, рхабза. Хӏыбызшва хӏрыдзарквын хӏуагӏахъа шыдзуш апшта, хӏкультура хӏымамызтын хӏуагӏахъагьи гьхӏымазлушым. Ауи акӏвпӏ апхъагылара йзургылра затахъу культура. Хӏкультура зырбайауа, ауи йхьапщу ахъвыкӏ ауагӏахъа макъымква шгӏащаквхуш, йшбзазуш, ауагӏа йшырдыруаш швабыжта дадынхалитӏ Марина. Саба араса аршӏыйара мгӏва сыквижьтӏ. Хабез музыкальная школа апны сапхьатӏ. Сызпхьазгьи са сзаман агӏан къвабызква йадрыпхьауата апхьарта школаква рпны йгьаъамызтӏ. Са сызпхьаз по классу аккордеона йащтагӏайуата аколледж апны Аслан Дауров йыхьыз нкъвызгауа колледж сгӏалгахтӏ, ауи амщтахьгьи Къарча-Черкес апны сапхьахтӏ. Ауи сызпхьаз сара по классу аккордеона, йшсхӏваз апшта, хӏуагӏа ркультура мдзра ахъазла, хӏуагӏа ркъвабыз асщы мдзра ахъазла сара акъвабыз тшадскӏылтӏ, Кабардино-Балкария сцарыквынгьи, Северная Осетия сцарыквынгьи мастер-классква проходить счпауамцаракӏ, ауасамцаракӏ акъвабыз сара съанхауа аршӏыйара апхьарта апны сара сакӏвпӏ йгӏащтӏызхыз акъвабыз асра. Ауи са нотала йызгӏвыхуа, хӏмакъымква, хӏапхъанчӏви макъымква нотала йызгӏвуа, ужвы йъагӏадзазгьи йызгӏвитӏ, литература, нотная литературагьи хӏмачӏпӏ, йгьхӏымам. Ауат зымгӏвадзугьи са нотала йызгӏвуамца асабиква ауаса йрылазгитӏ, асабиква йырдсырдыритӏ. Галина Беслановна Гожева, ауи сара колледж снапхьуз асхъан щарданыкӏлагьи дгӏасыдзхъагылуан: Марина, спныла бгӏамихума, къвабыз тшыбымбжьума лхӏвауата, ауаса щардалакӏ. Ужвы йъагӏадзазгьи хӏабадыритӏ, Галина Беслановна йылгӏвыта нотная литературата йлыму зымгӏвадзугьи йадылкӏылын сигӏасылтатӏ: Марина, ари тӏакӏв набырдзахын снабегвгъитӏ, лхӏван. Саргьи ауи йылгӏвыз щарда лкнигаквагьи насылтӏ, ссабиква зымгӏва йрымапӏ, хӏаланхитӏ, хӏалабзазитӏ, хӏуагӏахъа рмакъымква шымдзуаш ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Дагвжвей Марина лбзазара аурала уагӏа бзи щардагӏв дрынйатӏ, рбжьагажва дасайтӏ. Уахьчӏва йъагӏадзаз лгвы пхата дтаркӏвапӏ, ужвы зыхьыз йатаркӏвах знапшдзата йахӏхӏвахуата йгӏахӏгвалашвахуаш Гвакӏв Уасман. 10 сквша цӏитӏ адунейхӏва джьыщтара Къарча-Черкесла гӏатгара зму акультура нхагӏвы Гвакӏва Уасман Даткӏа-йпа. Ауаса йгьымчвтӏ ауи ауагӏа рыгвква йгӏартайжьыз Алашара. Псыжвкыт апны дйыта арат сысквша йхъацӏынцкӏьара дбзазаргьи, йынцӏра шабгу Кӏвыждзыргӏа йыртпхӏаз йан Марйан лкыт Хъвыжвду апны йтайгатӏ ауи. Сквш щарда руацӏа дъанхаз, асабиква музыка йъайрыпхьаз, ауагӏа къвабыз дъарзасыз Хъвыжвду аквтанай апхьарта амузей апны йандыргӏалхтӏ ауи агӏвычӏвгӏвыс йгӏайыквчважвауа аматериалква. Гвагва Уасман дмузыкантын, ауагӏахъа ркультура атшауацӏыхра, арыпшдзара йашӏамсуата йащтаз заджв йакӏвын. Хъата бзидздзала йалаз Уасман йынхара апны Хвду ззибуз асабиква рыдынхалра ауыс напӏыщтахьла дадгылра дшахвитымыз гӏайгвынгӏвуата, дамайчуата дынхун, ауи йацӏыхъватшаратагьи йгӏатгараква рыцӏа-рыцӏа йрылахӏун. Уарадхӏварала арыпхьагӏвта, уадыргӏвана Хъвыжвду акультура тдзы художество унашвачпагӏвта дынхауата Уасман асабиква амузыки агӏахӏври бзибара йзырлацӏатӏ. Асквш 1992 агӏан «Амра» вокал-хореография ансамбль гӏаниршатӏ. Гвагва Уасман хъа йгьдзара йымдыруата, гвыли псыли асабиква дшрыдынхалуаз йгӏарбаган анхарат аветераныз ауи. Россия Федерация акультура аминистрра акультура апны агӏатгараква квплацӏа нкъвигун. Асквш 2004 февраль маза агӏан Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акультура анхагӏвы хьзы гӏайквнадыргатӏ. Гвыргъьарапӏ акыт абзазагӏвчва тшазыркӏкӏыта ари агӏвычӏвгӏвыс дъарыцбзазагӏвацауа ахъазла аразыра ажваква анизынадырхауа. Ауи йъачӏвагӏа ауагӏа гвыргъьара, хъвмарра, музыка, гӏахӏвра йгьи уарад рзынардзара хвду анаквырцӏауа. Ауи апшта архивква рпны йгӏащаквхатӏ асквш 2004 февраль маза агӏан Хъвыжвду апны Гвагва Уасман аршӏыйара далищтара йахъыцӏыз асквш 40 ахьызла йшйайхӏвахӏвуаз. Сара йыхьыз уахьчӏва йсхӏваны стахъыпӏ, Аллахӏ джьанат йитатӏ, Гвагв Уасман Старокувинск апны спхӏвыспа чӏвата практика проходить счпауата Старокувинск апны ауи акъвабызчыс йынйатӏ. Хӏабаза уагӏахъа зымгӏвадзугьи дырдыритӏ. Ауи азаман асхъан акъвабызчквагьи рыцӏа йхӏмачӏ-сачӏын. Ауи как любительгьи дасуан, профессионалтагьи дасуан. Ауи апны ймачӏымыз щардагьи сырзибжьатӏ. Осман Даткович хвабжта пхата сгвы дгӏатахатӏ. Хӏуагӏахъагьи хӏкультурагьи йкъару щардата йалапӏ. Ауи акӏвпӏ, уадыргӏванагьи ауи профессионалымкӏва, ну, дара-дара тшызбжьата йасквауагьи рыхьызква щардагӏвгьи ухӏвушта йаъапӏ. Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апны Быджь Льальа, Быджь Нашхъва, ауат тгӏачвала дара зымгӏвадзугьи акыт апны хайыркӏ гӏаншазарквын, ауи ахайыр ауат йнарымдасуата зынзаджвыкӏгьи йгьымцузтӏ. Уадыргӏвана Къвбина кыт апны Радима бзидздзата дасуата дхӏыман, йхӏчвыдзызгьи хӏщардагӏвыпӏта, йалахӏ йъанула йыртынч. Дагвжвей Марина дъадзынхауа лъахан лнапӏы йыцыз йгьабанпаракӏым. Амузыка адуней апшдзара йахъналрыхыз дгьсабикӏым. Ауи аршӏыйара мгӏва йыквылжьыз йрыуапӏ Тластанкъвыл Вадим, Лагӏвыч Султӏан йрапшкву аршӏыйачва бергьыльква. Уахьчӏва хӏара хӏстудия йгӏахӏрайгватӏ Дагвжвей Марина йалрыпхьауа агӏвычкӏвынчва хвыцкӏ, Къвбина кыт абзазагӏвчва Кьанджьа Тимур йгьи Асанай Адам. Швыщымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны швгӏабарныс. Хӏайчважвара джвыквхӏцӏауата, йапхъахауатагьи, Тимур, уара суазцӏгӏара стахъыпӏ: амузыка щарда цӏуата тшазубжьума? 7 сквша цитӏ апхьарта амузыкалка сапхьатӏ. Угвы шпагӏаташви ари акъвабыз тшазубжьарныс? Саца надылра санаъаз йызбун йшасуаз акъвабыз. Ауи угвапхатӏ, ауи акӏвма? Всё. Йапхъахауата уаквзыргвышхвада, йгӏауазхӏвда йара ауи амузыка апхьарта уцырныс? Сан. Адам, уара акъвабызгьи уаситӏ, абар адаулгьи унапӏыцӏапӏ, уахьчӏва адаул ухӏызгӏасуштӏ, гьама уара амузыка тшпазынаурха, угвы шпагӏаташви ари амузыка нырхарала уапхьарныс? Акъвабызчвква шасуаз йызбун, йсгвапхан музыкальная школа йстахъхатӏ сарныс, къвабыз сасныс. Гӏальаматпӏ ауи. Акъвабызчвква йасуата уыла йыцӏаз дзапшыри йара ауи? Вадим Тластанкъвылов, Лагӏвыч Султан, Абаза Чхагошев. Ауат шасуаз убумца уаргьи утахъхатӏ, ауи акӏвма? Рыцӏа йугвапхауа йара адаул асра акӏвма, акъвабыз асра акӏвма? Къвабыз асра рыцӏа йсгвапхитӏ. Тимур, уара йгӏахӏахӏвстӏ, ари акъвабыз акӏвымкӏвагьи йгӏдыритӏ датша музыка ъамапсымаквагьи ушрысуа, ужвыгьи запш музыка ъамапсыма уызланхауа? Сара къвабыз акӏвымкӏва саситӏ фортепиано, ужвыгьи балалайка. Акъвабыз уанасуа йгӏатущтырныс рыцӏа йугвапхауа запши ауи, аклассика макъымква ракӏвма, уагӏахъа макъымква ракӏвма? Уагӏахъа макъымква. Ауи запши уызсырныс бзи йубауа? Цбаба, Кӏвашара. Ашвпны заман хвит уымата йгӏаншалума ауаса уара ухъа ахъазла уасра утахъыта акъвабыз гӏащтӏухта швпны акъвабыз уанасуа? Щта. Улахӏвараква шпаъу ауи акъвабыз уанасуа, ауи рхъвыхрамкӏва, апхьарта акӏвымкӏва, швпны учӏвата уара ухъа ахъаз уанасуа, макъымкӏ ангӏатущтуа, лахӏварата йгӏауыланацӏауайа? Са йсгвапхитӏ акъвабыз абжьы ангӏатыщтуа, швабыж сгвы йаланахӏитӏ. Адам, уара запш макъымква рыцӏа уызсырныс бзи йубауа? Национальный макъымква, абаза макъымква рыцӏа бзита саситӏ. Абаза макъымква. Ауат рыцӏа пшдзата йбыжьгауазшва йубума, момкӏва хӏара абазаква йъахӏчӏву акӏвма рыцӏа йгӏаугвапхауа? Абазаква йгӏарчӏву рыцӏа йсгвапхитӏ. Тимур, апхьарта апны ауи амузыка апхьарта акӏвымкӏва, Къвбина апхьарта уъацауа, запш нархара рыцӏа йугвапхауа, абызшваква ракӏвма, хӏисап акӏвма, физкультура акӏвма, рыцӏа йугвапхауа дзапшыйа? Физкультура рыцӏа бзита йызбитӏ. Ауи ачӏвыйа злаугвапхауа? Сыгӏвитӏ, схъвмаритӏ. Ауи джьгаррата йалаугвапхитӏ физкультура, ауи акӏвма? Щта. Уара, Адам, апхьарта апны рыцӏа йугвапхауайа? Рыцӏа бзита йызбауа абаза бызшва акӏвпӏ. Абаза бызшва, ауи швазрыпхьауада? Напшева Анита Аликовна. Ауи апхьара сахӏатква шпакӏвшауа абаза бызшвала? Джьащахъварата йалайа? Уысаква хӏрыпхьитӏ, йхӏырдыритӏ, абаза бызшвагьи хӏапхьитӏ, литературагьи хӏапхьитӏ. Уара рыцӏа йугвапхауа йара литература акӏвма, момкӏва абызшва акӏвма? Абызшва рыцӏа бзи йызбитӏ. Тимур, йгӏахӏахӏвстӏ ужвы ари музыка апхьарта угӏалгарыквынгьи хӏапхъахьыла ауи уапхьара науырдзахра умурадума, ачӏвагӏата йуауаш, абзазара уызлалалуаш ари амузыка йапущылырныс мурадта йуымума? Щта, музучилище сыцылуаштӏ. Ауи багъьата йщаквуыргылхьатӏ, ауи акӏвма? Щта. Аунагӏва апны уанду, уабаду уырзасуата йгӏаншалума акъвабыз? Щта, мамаду сылзнаситӏ. Ауи запш макъымква рыцӏа дыздзыргӏвныс бзи йылбауа? Абаза макъымква. Абаза макъымква зымгӏва бзи лбума, момкӏва йалкӏгӏата закӏы дыздзыргӏвларныс рыцӏа йылгвапхума? Зымгӏва лбитӏ. Тимур, йапшым анкъвакъвраквагьи урылазларныс уахадзахьатӏ. Ауи йгӏахӏвазтӏ, лахӏварата йгӏауыланацӏауа укъвабыз уымата ауи асцена уатыкв уангӏаквгылра, уанасуа, ауи апш анкъвакъвра апныгылартакӏ ангӏаугуа лахӏварата йгӏауыланацӏауайа? Сара анкъвакъвраква щарда сцун, йызбун йшасуа, бзи йызбитӏ анкъвакъвраква срылалныс. Адам, йгӏахӏахӏвстӏ, уара лахӏварата йгӏауыланацӏауайа араса анкъвакъвракӏ шваъата, швыршӏыйара гӏашвырбата, ауаъа гылартакӏ швымата швангӏахъынхӏвыхра лахӏварата йгӏауыланацӏауайа? Местакӏ йангӏазгуа сгвы гӏанарылацӏитӏ, ужвыгьи йстахъыпӏ ауаша. Унхарныс рыцӏагьи утахъхитӏ, ауи акӏвма? Адам, рыцӏа угвы йгӏатахайа йара араса анкъвакъврата швызлалыз, рыцӏа йугвапхайа? Международный конкурс апны рыцӏа бзи йызбатӏ ауи конкурс. «Ритмы гор» хӏва йахьызта ансамбльта йшвымапӏ, гьама, ауаъа запш музыка ъамапсыма швасуа, зымгӏвагьи къвабызума, даул гьалума, датша ъамапсымакӏ аралума, йгӏахӏвастӏ ауи швансамбль. Ансамбль къвабызгьи йалапӏ, балалайкагьи йалапӏ, ужвыгьи скрипка, даул йалапӏ. Ауи запш макъымква швызсуа ауи ансамбльта тшанадшвкӏылра? Къвашара хӏаситӏ, ужвыгьи лирическа. Ауи ансамбльта, гвыпта тшадшвкӏылта шванасуа, амакъым йара ауи кӏвашара акӏвызтӏ, къвабыз ахъазыта уанасуа, ауи йгьапшымзапӏ, гьама, йгӏахӏвастӏ ауи алкӏгӏарата йалу. Ауи йгьапшым, ансамбль унасуа, ужвыгьи даул йацпӏ, балалайка йацпӏ. Рыцӏа йарбайитӏ амузыка, ауи акӏвма? Тимур Адам, Аллахӏ дшвзыразхатӏ уахьчӏва швъахӏызгӏайыз. Апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия йхӏысасын Къвбин акыт абзазагӏвчва, амузыка апхьарта йапхьауа Кьанджьа Тимур йгьи Асанай Адам. Апшыгӏвчва ауыла бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза.